Lava ia e faiva ko ia. E fakameite ko ia kuo lava. ʻElala ʻo Petani. Ko ma fāme ʻo Petani. Ko e faingamālie ko eni. Fakatāmua ha pangai ki he ʻEiki Minisitā, Katafu Moeaki. Pehē ki he Pule Ngāue, Tuifua Sākisi, Sakopo Lolohea, mo e siʻi fānau lataki, mei he palokia. Ko e kau, ko e fakafiefia ʻaho, ko e poupou ʻe he ongo pātele ne toki fakanofo. Kole atu ki he, ko e ʻEiki Minisitā ena ʻoku ne meʻa mai, faiva eni ʻa e palokia Maʻufanga. Fakafofonga atu he fānau lataki ko eni. Ko ena ko Sakopo Lolohea ena, ko Soana. Hoa, pea pehē foki muimui atu mo kinautolu ko ia, nau lava mai ko ia mei he palokia Maʻufanga. ʻI he Minisitā, ʻa Tatafu Moeaki. Kau mai ki ai ʻa Frank Mateo, Frank Enterprise. Ki ai e kau Niafutahi, ʻo ki ai e kau ʻOtu Mapa, ki ai e kau Kolo Falahola, ki ai e kau Funga Misi. Hangē ko e lave ʻa Tonga ʻanenai, ko e fāmili ko e meʻa vaʻavaʻa. ʻAua, mālō. Kole ke u fakatulou. Ko ena ko Frank Mateo ena, Frank Enterprise, ʻene faka lea ko eni. Fakatapu ki he ʻInisenisi ʻo loto langi. Taulama ki ai e kolope. Kau mo e foʻi piliote. ʻIsa, hafulu hao, kau lave monū ai he hoʻatā ko eni. Fakatapu ki he ʻEiki Kōvana. Kau mai hono hoa. Pehē ki he ongo minisitā. ʻOatu mo e fakatapu ha faʻahinga Tonga. Kau mai ongo faifekau. Talu ʻo mahanga hoku fatongia ʻi he hoʻatā ni. ʻOatu mo e fakatapu ki ha Pākehā ʻoku takaeʻa. Kau tala atu ke mou meaʻi, ko e ʻaho ni ko e ʻaho lahi. Ko e ʻaho pē ha taha paasi. Kuo fortify mei langi. Kole ke hūfanga ʻia Malia ʻi Tupu ʻImakulata. Pea neongo e kofe ʻuli ʻa natula, pea nimo e talafau ʻa ʻeku manatu, ko e kole ke hūfanga he lotu. Ko e taha fakakoloa eni. Ka moʻoni pē lau, ʻaho e fiefia, ʻaho e pā mavava. Ongona pē he ngaluʻea, fatafata māfana. Fiefia pē taʻahine ko Malia, Tupu ʻImakulata, ke muimui folau mai he pele naʻe hoko ko e vasi hoku loto fale. Hili ʻene ako ʻi he seminalio, pea u fai hono namoaʻi he ʻapi ko ʻAhopanilolo. Ngaahi ʻaho mei ai, ko ʻene hiki atu ki he Falaoata. Pata ʻe lātuʻu ai, Pātele Taniela ʻEnosi, kae ʻumaʻā hono kāinga. Neongo pē ʻene kaihaʻasi e vasi hoku loto fale, ka ne kei muimui atu pē ʻa Malia, Tupu ʻImakulata, ko ia ko hono mafu, ko e faʻē ʻo māmani. Kole fakamolemole, naʻa ku hangē kuo matangia ʻete fakahohaʻa. Fakahua mai maʻu kakala ʻanenai. Te u lea kia Sangatu Sosefo. ke ʻuha lōvai mai homou taʻalunga. Pea u fakalea ange ai. Lea ko ē kia Sangata Siosefa, kau lea au kia Malia. Ke tala ange ʻa Sēsū e meʻa ke fai. Meʻa ʻoku mou hanga ki ai pē ki ai, ʻikai pē ke tō ha ʻuha ia. Fakafetaʻi. Kole mai ke u afe pālavi he ʻaho ʻoku ou onga. Mau heni fakataha pea mo e ʻEiki Minisitā. Fakafofongaʻi mai e Vika Seniale mo Seniolo Lutoviko Fīnau. ʻA ʻene ʻofa. Talamonū kia kimoua. ʻA e pātele foʻou. ʻEpeli, kae ʻumaʻā Peau. ʻI he pole kuo mou fakahoko. Moʻoni, moʻoni. Ko e tahi ia ʻo e ika fekai. Kole pē hūfia Malia ke lango vaka pē kia kimoua. Ko ʻemau kiʻi fakameʻite, taʻahine ko Malia Tupu ʻImakulata. Ko e mokopuna ʻo Kama. Ko ʻemau tekiteki. Mo e paʻanga 6000. 6000. Te lea malanga, ʻofa lahi atu. Ko Namoli ko Frank Mateo, ko e pule lahi ia Frank Enterprises. Pea mo e fakahā ko ia ʻo e fakameʻite ko eni ʻe hoko atu ki ai, ko e kāinga ia fakafonua mo e poupou mai ki he ongo pātele mei Maʻufanga. Hala tuku Tonga ia, Vaiomoko. Taulanga 42. Maʻufanga kotoa, loto. Vakatau mai. Toa ʻa Panolo. Sima Fuaʻuta, taʻahine ko Sinaita Kala. ʻOku fakameʻite atu ki ai e taʻalunga ko eni e kāinga ko ia fakafonua mei Maʻufanga. Sākopo Lolohea ena mo Soana, mo e kau folau mai ko ia. Minisitā Tata Moeaki pea mo Kalaine. Kei ʻoatu pē fakamālō ki he fāmili ko ia ʻo e ongo pātele, ʻa e fāmili Masonu, pehē foki ki he fāmili ko ia Mansela, fāmili Laukeaho, kia ʻIsalomu pea mo Mōsese Fakavā. Poupou mai kae lava ke aʻu atu ki māmani fuli pē ʻa e kātoanga fiefia, maʻalali e ngāue kuo lava, ʻa e kātoanga māhanga ko ia tau fakafiefiaʻi ko ē ʻi he ʻaho ni. ʻOfa pē ʻa natula. Hangē ko e kiʻi ʻuha, hangē ha kiʻi ʻuha tāmate efu pē ia. Hili pē ko eni, hili pē fakameʻite ko eni mei Palokia Maʻufanga, ka mou hoko mai leva ke hono fakahoko homou meʻa, homou ʻofa. Hili pē ʻa e tālunga ko eni pea mo e fakameʻite mei Lapaha, ʻa mei Maʻufanga kātaki. Pea hoko mai e Palōkia mei Hihifo Tongatapu. ʻIo, ko e lava ia ʻa e poupou mai ko ia mei he kāinga fakafonua. ʻEiki Minisitā kae ʻumaʻā e Pule Ngāue, Sākopo Lolohea kae ʻumaʻā siʻi kāinga kotoa pē mei he Palōkia ko ia ʻo Malia Tupu ʻImākulata, fakamālō lahi atu. Kole e faingamālie ko eni, Heilala Petani, ʻoange muʻa faingamālie ʻe Pātele Tauhi Palōkia, Palōkia Hihifo Tongatapu, ke fakahoko atu ʻenau kiʻi ʻofa kimuʻa pea tau toki hoko atu ki he lea hono hoko mei he fāmili faʻē ko ia ʻa Pātele Peau. Lelei, ʻa e pea ko eni ko e Minisitā eni, ʻa Tatafu Moeaki, ne meʻa mai pea mo e nau meʻaʻofa ko ia ki he kātoanga ko ia ʻaho ni, muimui ai pē mo Tuifua Sātisi pea foki ʻa Frank Mateo, mo nautolu ko ia lava mai mei Maʻufanga. Kole pē muʻa mo e faingamālie ko eni. Te u kole fakamolemole ki he tauhi palōkia kae ʻumaʻā hono tokoni. He ʻoku hangē ʻeku tuʻa kautā. Ka ʻoku taha pē hoku halanga. Kapau ʻe fakafoki hoʻomou manatu ki heʻeku ʻuluaki haʻu, naʻe lea e tamai ʻa e mau lātaki. Neongo vavaʻu hoʻomou fānau tama. Ko ia ʻi he taimi ni ko e teuteu atu eni ki he fakameʻite ko eni ʻa e kinautolu ko eni naʻa nau lava mai mei he palōkia Hihifo. Ka lolotonga foki he taimi ni ʻoku fakahoko atu ʻa e lea ʻe he pātele pē tauhi e palōkia Hihifo, ʻa Taniela ʻEnosi. Naʻe ʻikai ke haʻu mo ha meʻa. Ko e meʻa pē naʻa ku haʻu mo ia, ko au pē. Ko e tangataʻeiki faifekau. Ko e kiʻi paʻanga pē ʻe ua naʻa ku haʻu mo ia. Ke mo toki kumi ha mo foʻi lole vaʻe ʻo kaikai ange he vaka, kau toki tali mai mei Tonga. MC, ʻoku ou kole atu pē, kiʻi foʻi fasi kitekite pē. Ke u aʻu pē ki loto, pea ʻosi. Kae taaʻi mai ha meʻa ʻuke. Leveleva e malanga. ʻO ia ko Pātele Taniela ʻEnosi ia, tauhi e palōkia Hihifo. Mālō, Pātele Taniela ʻEnosi ia. Pātele tauhi palōkia ʻi vahenga Hihifo Tongatapu. Ko e DJ ʻoange muʻa ha foʻi fasi. Vave, vave. Miniti ʻe taha pē. Ne taki mai e fakameʻite ko ia ki he manafa ko ia ʻoku fakahoko atu mei ai e ngaahi fakameʻite. Tokolahi ʻaupito e kau poupou mai ko eni. Ki he kau lava mai mei Hihifo, tataki mai ko ia ʻe Pātele Taniela ʻEnosi. Ko eni ngaahi fakapale eni, ko e Faifekau Pule ʻo e City Impact, Havili Service. Ko eni ko e Pātele ʻEpeli Manuselá eni. Meʻa mai ʻe fakapaleʻi e fakameʻite mei Hihifo. Tako pē eni ko e tama Hihifo mo ia. Ko ena lava atu mo e tangataʻeiki ko eni. ʻA eni ʻoku ʻulutea ko ena ʻoku ne luelue atu ke kau he fakapale. Ko e tangataʻeiki ʻa Pātele Peau Masunu, Talanoa Masunu. Teunga ʻuli ko ena mo e ʻulutea. Mālō, mālō, mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu kia Pātele ʻEnosi pea mo e kāinga mei Hihifo. Ko pē eni pe ko hai ʻulutea ʻoku fute hohaʻa ʻi loto, toki fakatokangaʻi atu, tā ko Soane Kauhalaniua. Mālō Soane, mamahiʻi ʻa Hihifo. Kole ʻi he faingamālie ko eni, tau hoko atu ki he lea mei he fāmili faʻē ʻa Pātele Peau Masunu. Hili ʻa e lea ko ē mei he fāmili faʻē, pea hoko atu ki he fakameʻite mei he fāmili faʻē, ʻa ia ʻe fakafofonga atu ia he Lisione ʻo Malia ʻo Falaleu, pea hoko atu ai pē, pea mo e Komunio Falaleu, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻe he fānau Lātaki. Mālō. Ko e fau kuo pulonga, he tō fatongia feke momoko, hono taofia tau fatunga motuʻa Talatufakaholo Tonga. Tuku muʻa ʻEiki Kōvana, ke u hūfanga atu ai, he ko e potopoto pē ʻa Niumui. Ko e mape folau ʻo e ʻaho, ko e tatolu hama hoto fatongia. Kae fai te ʻa faʻē, pea te u feinga pē ke te ngata atu ai, naʻa te lākai ʻa e Melitiane Pule, pea ʻitengia kita. Tuku muʻa ke u talanoa he tuku tāpuaki ʻo e tauhi ʻo e kau moʻui fuakava. ʻAki ʻa e lelei ne ala lave ai ʻa e tupuʻanga masiva mo taʻeʻiloa ni. Pea hangē ia ko e ngaahi afo ʻoku ʻikai hā, ʻoku nau fakafekauʻaki ʻa e latitute pea mo e longitute. Naʻe tupu ʻa Mele Laumata mei he finemotuʻa Haʻamoa, naʻa ne fai fatongia ʻaki siʻono tauhi ʻa e kau moʻui fuakava ʻi Tongatapu, pea muimui mai ai ki Vavaʻu Lahi, ʻo hoko atu ai ʻa e tauhi ʻosikiavelenga. Pea aʻu ai ki ha taimi kuo ʻofeina mei langi, ʻo maʻu hoa ʻa Mele Laumata, ʻo fanauʻi ai ʻa Seilosa Kato Kakala Laumata Masunu, ʻoku ʻaʻana ʻa e tamasiʻi ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻi he houa. Ko e tāpuaki ʻo langi, lave monū ai e fāmili taʻeʻiloa ni, ʻo toe mofisi ai ʻa e Kalofiama ʻo e hala tohi lato, ʻo fakafehokotaki ai ʻa Pālesi mo ʻOlopeka. Hono tutu e maama, ka ko e maama ʻo e talaki ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ki ha feituʻu pē ʻi māmani. Mei hono ʻikai matamatalelei ʻa e vaʻe ʻo e kau siʻi kau talaki ongoongolelei, pea lave noa ai ʻo taka he faisi ʻo honau tauhia, ko e talanoa ia ʻo e kātoanga. Kuo ke meaʻi fakaafe fakalāngilangi hono ʻomi ia mei Haʻamoa ʻa e hoihoifua taha mo e lelei taha ʻa hono kau fefine, ke hoko ia ko e ʻohoana ki he Tuʻi Tonga, ʻo ʻiloa ai ʻa Talafaiva ʻi he kuonga kimuʻa, ʻiloa ai mo e kakano ʻo ʻUpolu he kuonga kimui ni mai. He ʻoku ou tui pē ko e lelei taha pē eni ʻa e kau tauhi ʻa e kau moʻui fuakava ʻi Haʻamoa, ne ʻomai pē ʻoku maʻu ai ʻa e fakafetaʻi ki he langi taupotu ʻi he fuʻu tāpuaki ko ia. Tā ko e ʻuhinga lahi ia ʻa Vavaʻu Lahi. He ko e ʻotua lahi faufaua. He naʻe fili ia he ʻUluaki Fā ke tuku ki ai ʻa Pouono, he ko e tautapaʻanga ia ʻo e māʻulalo. Kae fakamālō atu fakaafe fakalāngilangi. ʻAho ni, kuo lahi e siʻi, kuo ʻiloa e taʻeʻiloa, kuo kau he lau mo lau he kau ʻa Mele Laumata mo siʻene faʻē. Naʻe ngata pē hono tauhi ʻa e kau moʻui fuakava. Pehē ange mai Neumafai ke kole ʻa Hētesi ke toe fakalanga mai, ke fai ai hono fakamālōʻia kinautolu. Kae tuku pē ke tau mālali fakataha he ʻaho pea mo hono ngaahi fatongia. Tuku muʻa ke u afe atu hē, naʻa fuʻu lōloa pē ʻa Sitani Tungua. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku pangapanga ʻEiki ʻa e haofanga ni. Naʻa faifai kuo te pākia ha loutelie. He ʻoku fakamālō atu ʻa Mele Laumata kiate koe, fakaafe fakalāngilangi, pea mo e kau taki lotu kotoa pē. Kuo mou tuku homou moʻua, ka mou meʻa mai ke tau langolango ʻa hotau foha ni. Fakamālō atu ki he fāmili, kāinga kotoa pē ʻo Mele Laumata, ʻi heni ʻi Tonga, ʻi he ʻapi, ʻa hotau fatongia, kuo fakaikuna ia, kuo fakaikuna ia ʻi he ʻOtua. Kapau naʻe ʻi ai ha tō fatongia ʻoku matavaivai, pea fakamolemole atu ke tumuʻaki ʻo e pilamita ʻo e taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, pea mo e toenga e kau fakaafe. Tuku muʻa ke u toki fai siʻomau fakakakato mei he fakatauala, he kuo ʻosi kakato ʻi Kalevale ʻa hono kalāsia. Leveleva e malanga kau tatau atu. Fakamālō lahi atu ki he fakafofonga fāmili faʻē ko ia Pātele Peau Masunu. Kole atu heni ki he fānau ʻa Lisione Malia ko ia ʻo Falaleu. Ko ia ko Halafihi Havea ia, ko e fāmili faʻē ko ia ʻa Pātele Peau Masunu ʻa Seilosa, pea mo e lea ko ia ne toki fakahoko atu. Kae kei hokohoko atu pē e ngaahi fakameʻite, tau kei kau fakataha ai pē ʻi he Facebook ko ia Broadcom Broadcasting, pehē foki he Letiō 87.5 FM, fakamālō atu ai pē ki he TCC, pehē ki he ngaahi kautaha, kia Ako Sita pea mo Seaback pea mo Snap Enterprises, pehē foki kia Milo pea mo Mario pea mo e Bella Vista Restaurant. Kia Sales Kauvaka pea mo e Vavaʻu Shipping Agency, ʻAlipate Kunipel Trading, ʻAna Tevunga, ko e konisela fakalāngilangi ko ia Siamani mo Suisalani, Carson, pehē foki ki he fakafofonga ʻo Vavaʻu 14 kia Honourable Saia Piukala. ʻOatu e fakamālō ki he ngaahi kautaha kotoa pē, mou vala nima mai, fāmili Masunu, fāmili Lavakeiʻau, fāmili Manisela. Kau fefine naʻa nau laka atu mo ʻenau teu. Fāmili faʻē ko eni ʻa Peau Masunu. fakamālō atu ai pē ki he fakafofonga ʻo e Vavaʻu 15, Honourable Samiu Kuita Vaipulu. Patrick Pele, Pele, kātaki ʻo kiʻi tala atu kia Patrick ke kātaki mai ʻo lava mai ki heni. Petu, fakamolemole Petu kiʻi lava mai ange. Ko ia ʻosi fakatūʻuta mo ʻenau ngāue. Koloa faka-Tonga, ʻi ai mo ʻenau sila, pea maʻu pea mo e kau faiva ʻi he taimi ni. Aʻu atu ai pē ki he ope, moutolu ko ena mei Kenipela, Siniva, Lui Tonga, ko Ipolito Funitau, Sasalavaka, moutolu ko ia ʻa e kāinga siasi. Aʻu atu foki ki Brisbane, kia Julian Leiti pea mo Toa, mo pehē foki kia Mikaele Ngauamo, Mele Ngauamo, Luisa Santosi pea pehē kia ʻEsetia. Mo e Siasi Katolika ko ena ʻoku mou meʻa mai mei, mo e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku ʻi ai, ʻoku hangē ko e ngaahi fakamatala mo e ngaahi lea, ʻoku ʻi ai e fehokohokotaki he Uifanga Taufa. Heʻikai te u fiu, pea heʻikai te u nonga, kae ʻoleva kuo ʻosi ʻeku fiefia. Kuo toka e mafua, kae fai ki ai sete fakaʻānaua. Pea ʻamusia e manu ʻoku fai kapakau pea puna, ʻoku ne tuʻamelie ki heʻene taunga, kuo tuku malu ʻi hono pununga. Tuku muʻa e faingamālie ko eni, ke u fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻana. Ko e koloa kuo tuku ʻi muʻa ni, ko e fakamālō ia ʻa Pātele Peau Masunu. Ko ia ʻi he taimi ni, ʻoku lolotonga fakahoko atu e fakatūʻuta ʻa e ngaahi koloa ko eni ʻe Finepanī. Ko e ʻaho eni kuo ne ikuna. Ko e ʻaho ʻo e fiefia. Leveleva e malanga. Ko ia Finepanī ia mo hono fakahā. Ko ena ko e ʻōfisa kolo ena ʻo Falaleu, ʻa Simoneiti, hoko atu e lea ki ai. Ko e tala ʻo e ʻaho. Paame ʻo Pētani, ʻaumā heilala ʻo Pētani. Ko e ʻaho eni ʻoku ʻikai toe fehuʻia. Ko e ʻaho ʻe vale ʻia tama. Kuo fakamonū homau koloa pea kuo fū. Kuo fū e tapafā. ʻO hangē ko e lea kimuʻa ʻa e kau kaivai. Kehenga Tonga ne foloaua kae kite noa ai e tapafā. Mau lele mai ko e fakamonū e koloa. Pea fū ai homau kava. Ko e kiʻi sila ē, ko e lango vaka pē. Kole atu, Pātele Fanofo, kātaki, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha toe, ko e ʻalu ʻosiʻosingamālie. Lele tautolu tapafā. Ko ia ko e ʻōfisa kolo ia Simoneiti mo e fakahā ko ena palokia Falaleu. Teuteu atu ko ia pea mo e poupou. Kaungāmālie ʻaupito pea mo poupou ʻa kinautolu ko eni. ʻA ia ko e tauʻolunga tokolahi eni. Taimi ni ʻoku talitali pē, ko e ʻuhinga ko e fasi ko ē ke ngāueʻaki ko ia ʻe he hoko atu ko eni e fakameʻite mei he DJ. Ka ʻoku ʻi ai pē talitali fiefia moutolu. Kei huni pē lolo, pea kei uouo pē loto Neiafu, Funga ʻAtalika pea mo e Kolisi Sanele. ʻIseʻisa he taha kae afe. Kuo tuʻu taʻefolau pea kuo uoua loto Neiafu. Pea Kole kia Pesi, Pesi Paiva, ʻi kiʻi kātaki mai muʻa, ʻo talangataʻa e mīsini pea. Kei ʻoatu pē fakamālō ki he TCC, ki he pule lahi leʻoleʻo kia Sione Veikoso, pehē foki ki he pule ko eni Vavaʻu, Sēmisi Liavaʻa. Ongo fai fatongia, kau fai fatongia ngāue fakataha, Mele Lisitoni Kauvaka, pehē foki kia ʻIteni ʻOtukolo pea mo Sēmisi Tapatoutai. Mo e fakamālō atu ai pē ki he ngaahi kautaha ki he ʻAlipate Guttenbeil Trading, ko ʻAkosita pea mo Steve pea mo e Snap Enterprises, ko Mario pea mo Milo pea mo e Bella Vista Restaurant, ʻAna Tevunga, Vavaʻu Shipping Agency mo Salesi Kauvaka, pea pehē foki kia Soane Pafilio Tangitau mo fāmili Pafilio Tangitau, ko e Estimoa pea mo e Animoa, Flying Animoa Motel. Fakamālō atu ki he Konisela Falalangi, Siamane Carlsen mo Suisalani, pehē ki he fakafofonga ʻo Vavaʻu 14 Sapiukala. ʻAna Tevunga pea mo e fakafofonga ko ia Vavaʻu 15, Honourable Samiu Kuita Vaipulu. Ko ena fakameʻite ena. ʻElepina pea mo Fina, fāmili ko ia ʻo ʻEpeli, Manisela, Toto, Tataʻeiki mo e fāmili kotoa Manisela, Lapaha pea mo Māmani Fulipē, Siua Taumālolo, ne lolotonga mamata mai mei Lūsia. Kei poupou ai pē mo Holoitounga e fakapale. Poupou ki he ngaahi fakameʻite ko Rose ena. Petuliki taki atu he kau fakameʻite ko ia. Ko ia te mo kātaki mo ngaahi kau tulafale. Ko e mekitanga ena ʻo Pātele Peau Masonu, Hinta Haʻunga. Taimi ni ʻi he malaʻe vaʻinga ko eni ʻo e ʻapiako Sangata Petelo Sanele, fakaʻofoʻofa ʻaupito, malumalu lelei ʻaupito he taimi ni. Kuo kiʻi matolo atu ʻa e kiʻi ʻalotāmaki mo e kiʻi ʻuha ko ia naʻe tō, mokomoko, haʻu pē efiafi, mokomoko ʻaupito. Mo e ʻa e malaʻe vaʻinga Sangata Petelo Sanele taimi ni. Fakameʻite mei he lātaki ʻa Falaleu, mo kātaki pē, tau tulituli pē taimi, ko ia ko natula. Kole atu ko e hili pē ko eni, fakahoko leva pē mo e lea ko ia, fakafofonga mai e fāmili faʻē ʻa Pātele ʻEpeli Manisela. Hoko atu ai pē ki he faiva, mo e ngaahi fakameʻite mei he fāmili ko ia ʻa Pātele ʻEpeli Manisela. Ko ena ko e lātaki ena ʻa Falaleu ʻoku nau teuteu ke kamata ʻaki e tauʻolunga, ko ena ko e. Ke tau hoko atu ki he fakameʻite mei he palokia Lapaha. Ko e faiako ena ko ʻEta Harris Taumālolo. Fakatauange pē ʻoku mamata mai ʻa kau poupou ko eni ʻi he lata ko eni, ʻoku lava mai ʻa e loea mei Tongatapu, Fatai Vaihū. Lava mai pea mei meʻa ki he DJ. Kau faiva ena. Ko e taki ʻa ʻEta Harris Taumālolo, pehē foki pē ki he kau poupou ʻa Alice Mead. Ke ʻomai ki muʻa ʻetau ngaahi telefoni mo e ngaahi flash drive ko ē ke fakapapauʻi ʻoku. Ko e kau faiva pē, ko e Vavaʻu Spectacular. Nau toe poupou pē ki he faiva ko ia ʻa Neiafu kau ai pē mo Falaleu. Teungahina, pehē foki ki he Tupenuʻuli, ʻa e fānau tangata. Teungahina ki ʻolunga, fānau fefine, pea mo e Ngatuʻuli, pea mo e Sisi Kakala, mo e Tekiteki. Nau ʻonoʻono mai ke nau toe vāofi ange he taimi ni. Ko ia ʻoku ʻi ai pē kiʻi palopalema he taimi ni pea mo e fiemaʻu pē ke kamata ka ʻoku ʻIo, fiemaʻu ia ke ke leʻa. Mālie, mālie, mālie faiva. Fakamanatu atu pē ki he kau fakapale, tau fakahoko pē ʻa e fakaʻapaʻapa. Fakamālō lahi atu ki he fānau lataki ko ia Falaleu. Lava e lelei ʻenau faiva ko ia, hangē pē ko e fakahoha ʻanenai, tau tulituli pē ko ia ko natula. Te tau hoko atu ki he lea hono hoko, fakafofonga mai e Matamataveka, ʻi fāmili faʻē ko ia ʻa Pātele ʻEpeli Manisela. MC, Matamataveka, fāmili faʻē ʻa ʻEpeli. Ko e tafaʻaki ia ki he kolo Falahola ʻa ʻEpeli ki Ofu. Ko Matamataveka, ko e matāpule ia ʻa Fatofifita Tuʻilakepa. Pētani Heilala, Kangua Pame ʻo Pētani. Ko Lavei pē, ko Ngāngai ʻAoni. Pea ko Malu Talavai, ʻo Pangai. Mo Nea Lauahimi. Māloaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻa tamaki, ka faifai pea tō ko e koto viviku lahi. Ko Lavei pē, Pame, kau Maheilala Pētani. Ko Maulolo e meʻa ʻe fokololo. Pea ko Kakato ʻo mo Pangai. Ko meʻa e ongo minisitā. Ka mai kau faifekau. Mai kau pātele pea ko na pangapanga mālie ho Pangai. Pea ʻoku ʻi ai e lea ʻo Vavaʻu. Ka lava pea ʻoku ʻulukālala, ko ʻene lava ia. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu. Telie ʻa Homa mo hono anga, kau fakakakato hoku fatongia, koeʻuhi ko e fakahohaʻa mei he tafaʻaki ʻo e faʻē ʻa Manisela, ʻa ʻEpeli Manisela. Ka ʻoku ou ongoʻi he momeniti ko eni, ʻa e fakaʻohovaleʻi au ʻe Tēvita Lavakeiʻaho, ko e mataʻutu hifo pē ʻi homa sea, kuo ne tala mai ke u fakahohaʻa, fai e fakahohaʻa. Ka ne u mahaki mafu kuo lava ai pē au. Kae fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e tautahi, ko e pehē pē ko ē ke pehē, ko ʻene pehē ai pē ia. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu. Naʻa fai ha lea tala ki tuʻa pe tala ʻi hanga mai, pe tala lakulaku. Ko e motuʻa ni, ko e motuʻa muli. Heiʻilo kimoua mo hoʻomou manako tangata ʻo e motuʻa ni ki homou fonua ni. Ko ia ko e ʻaho ni. Ko e ʻaho ʻe vale ia tama. Pea neongo ko e fānau tama, ka ko hoʻomou fānau tama pea mo e siasi. Naʻa ke fai, pea u fai ʻe hano namoa, mo hano sīkaki, ki he ngaahi tōʻonga faka-Kalisitiane kotoa pē ʻo e lotu. Pea ko ia, kuo mau haka ai he langi kuo tau, pea mau pata ʻi he lā kuo tuʻu, pea mau kau he lau, pea kuo mau lau he kau, pea naʻa pehē, kuo tonu haʻamau fai fatongia kuo fai ki he tamaioʻeiki ko eni. Taumaiā ʻa ne ha tōʻonga ne tonu. Ka lau ki he lotu ʻikai. Ka lau ki he ako ʻikai. Ko e tepuʻi maka. ʻA tupu ai ʻEpeli. Mo ne lau ʻa e hiva. Tahi mei hē. Vai mei hē, ʻuta pē ki tahi mo tangi. Pea neongo mou meʻa mai ʻo fokoutua, pea maʻu kelekele ʻi loto Neiafu, ka nofo pē he kolo Falahola ʻo tauhi e kelekele. Naʻe lalanga pea fatu, tā pea tanu ai uho ʻo mou ngaahi kui, fokoutua ai e motuʻa ni he kolo Falahola. Ka ʻi ai ha ʻaho hangē ko e ʻaho ni, kuo longolongo kai, pea longolongo kātoanga Vavaʻu lahi, pea ʻoku ou teunga ʻaki ʻa e foʻi Falahola, he ko e meʻa ʻoku ou ʻofa ai. ʻEpeli, ko e ʻaho ni, ʻoku ou lau ko e pātele mei he kolo Falahola. Ko e fuofua pātele eni ʻa e kolo Falaula. Pea ʻoku ou laukauʻaki ʻi he ʻaho ko eni naʻe fai ʻa e ʻilo e kau pātele ʻi ʻAlofale pātele. Pea naʻe lea ai ʻa Tēvita ki he kau pātele. Pea pehē kiate kimautolu faʻahi faʻē, ko e hā ha ngaahi lelei te mau fai ke mau lea fakaʻosi atu kiate koe, Pātele ʻĒpeli Manisela. ʻĒpeli, ʻoku ʻi ai e lea ʻoku taka hota fonua. Holo pē hoʻo tuʻu, he ko e ngalu ʻe fasi. Holo pē hoʻo tuʻu, he ko e ngalu ʻe fasi. Fakamolemole atu, fakalolo. Naʻa ku hala loto ʻapi atu ho malaʻe. He ko e lea ko eni, ko e lea mei ʻōseni. ʻI he sipoti ko ia, ko e fānifo. Pea ko e lea ko eni ʻoku pehē holo hoʻo tuʻu, he ko e ngalu ʻe fasi. ʻOku ʻi ai hano peau, ko e peau tupukoso. Pea ʻoku ake fakafokifā. Pea ko e peau ko eni ʻoku ui ko e peau helengalu. Ka ʻoka taʻetokanga ʻa e tokotaha fānifo, he ʻikai aʻu ʻo toka ʻoni. Pea kapau ʻe tokanga, ʻe aʻu ʻo toka ʻoni. ʻĒpeli, ke mau talamonū atu kiate koe. Ko Sētane ia mo e peau helengalu ʻoku hoko mai. Ka ʻoka ʻikai te ke tokanga, he ʻikai te ke toka ʻoni ki ʻitāniti hangē ko e pole kuo ke fai. Fakatauange ʻĒpeli, ko e folau ʻoku ke fai, ke ke aʻu ʻo toka ʻoni ki ʻitāniti. Moʻoni pē meʻa naʻe fai kahe, naʻe meʻa ʻaki ʻe he kātinale he pō naʻe fai ai hoʻomo fakanofo. Tokanga kau pātele. Ka ʻikai ke mou tokanga, ʻoku ʻikai ko koe pē ʻe muimui ki heli, ka ko e fuʻu kakai ʻe muimui atu kiate koe. ʻĒpeli, ʻofa atu kiate koe. Fakataha mo e talamonū atu mo e punake Uēsiliana. ʻE ʻEiki, ke ke meʻa mai ʻa e anga ʻeku nofo. Ko e fili ʻoku tuʻu takai ʻo loki au ki loto. ʻOmi ha konisēnisi hangē ha tamaʻi mata, ke u kalo ʻo ka lavesi ha meʻi angahala. Hoku ongo nima ē, te na ngāue pē maʻau. Tapu foki hoku vaʻe, ke na fai pē hoʻo fekau. Ngutu mo e leʻo ʻe sila pē ko ho meʻa. Te u hiva ʻaki pē ʻa koe, fakahoko pē ho leʻo. Sio tangata, sio ke ʻamui atu ʻa e meʻa te ke ʻilo ka taʻetapu. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō ʻa e meʻa te ke ʻilo. ʻOfa atu ʻĒpeli kiate koe. Fakataha mo e talamonū. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ke ma kei moʻui mo Tēvita, ke ma mātā ha ʻaho pehē ni, ke poletaki kuo ke fai, fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili. Kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē he ʻofa kiate koe. Fakatauange hoʻo fononga, ʻofa ange ʻOtua ē ke ne taki pē hoʻo fononga. Lolotonga pē ʻetau māvae, leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō, fakamālō lahi kia Matamataveka. Ngaahi talatalaifale pea mo e Matamataveka. Akonaki naʻe fakahoko. Tau fakamanatu atu pē, ko e toutou lave ʻa Matamataveka kia ʻĒpeli. Lolotonga ni kuo ʻosi longolongoaʻa mai pē fuʻu kau faiva ia ko eni. ʻUhinga kia ʻĒpeli ko e ʻa Pātele. Kole atu ki he faiva, Soane, taki e kau faiva ki loto. Ko eni ko e taki mai pē he faʻētangata ko eni ʻa ʻĒpeli. Soane Tangitau. Soane Tangitau Lavakeaho. Fakatahataha mai pē kau faiva ʻa e kolo Falahola, Ofu Tuifio mai pē pea mo Tuʻanekivale, Funga Matoto. Fāmili faʻē ko ia Pātele ʻĒpeli Manisela. Ko e faiva, faʻu, fakafasi, fakahaka, mo e meʻa kotoa. Soane Lavakeaho. Soane Lavakeaho foki ko e faʻētangata ia ʻa ʻĒpeli Manisela. Mo ʻene faʻē ʻa Sālote, ʻa ʻĒpeli, ʻa Soane. Pea ʻoku mau hoa ki he ʻofefine ʻo Pafilio Tangitau, kia Sala. Tokolahi ʻaupito ʻa e kau faiva ko eni. Mo e fuʻu kau langituʻa. Hangē ko eni ʻoku fakamatala ki ai, ʻoku Tuifio ʻAofu, Tuʻanekivale, Loto Neiafu, mo māmani fuli pē. Kei ʻoatu pē. Nau lava kātoa mai, fakafaʻē, Malia Koka, Kalina, pehē foki ki he fakafaʻē tangata ko Tēvita Lavakeʻaho Junior, ko pehē foki kia Pētani, ʻAholelei Lavakeʻaho, Soane Lavakeʻaho, pea mo e sōtia, pea ʻoku ʻi heni, pea ʻoku ʻi Tonga. Nau tālolo kātoa ki lalo e kau faiva ʻi he taimi ni. Kei holo pē ʻa e fakameʻite mo e fakataupeʻu, tau kei kau fakataha pē, mou toutou mou meʻa mai ʻi he Broadcom Broadcasting, ʻa e Facebook ko Soane Lavakeʻaho. Heilala ʻo Pētani. Tama Paame ʻo Pētani. Kole fakamolemole atu pē fakafōtunga. Kimuʻa e fakahoko atu e fakameʻite faʻē. Pātele ʻEpeli Manisela, ko e kole ki he faingamālie ko eni ke hūfanga atu pē ngaahi fakatapu kuo muʻaki. Tuʻi Tokelau, fakatapu atu. Kamata houʻeiki puleʻanga. Ko e kiʻi fakafōtunga ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi mata mei muli, fāmili ko eni ʻoku nau sio mai pē. Ka ʻoku ʻi ai ʻenau ʻofa mai. Ka ʻoku kole fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ko ha talaihanga mai, pe ko ha fiehā eni. Ko e fakahā atu pē ke aʻu mai ʻenau ʻofa. Kimuʻa e fakahoko e faiva e Kolokakala, ʻIsa, Lapaha, Pakimoetoi. ʻOku ʻi ai e ʻofa ʻautaki mai mei he vahanoa, mei he kiʻi fānau ʻa Keleto Sili, ko hoʻomou tekiteki hoʻomou faiva. Ka ʻoku ou kole ke fakaaʻu pē muʻa kia Pātele Soane Falemaka. ʻOku ou kole ke fakaaʻu muʻa e ʻofa ko ia he taimi ni. ʻO ʻEpeli, ʻIsita Lumu pea mo Mōsese Fakavā. ʻA e lava ke tau vahevahe ai ʻi he Facebook ko ia, Broadcom Broadcasting. Ko ia ko e ʻoatu e meʻaʻofa ko ia ki Lapaha. Ko e taha, ko Pahulu, ko Pahulu ena, ʻa ia ko Tēvita Lavakeʻaho Junior, Pahulu, ʻuhinga foki Pahulu, ko e tafaʻaki ia ʻo e pātele ki Haʻape. Fineʻeiki ko Christina Pahulu. Mo, pasi, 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 ʻa pātele. Ko hono ua e ʻofa. Fakaaʻu ki he palokia Hihifo. Ko e palokia fakaʻosi eni e ngāue ʻa e tamaioʻeiki. ʻOku fakafofongaʻi mai ʻa homau tuofefine mo ʻene kiʻi fānau mei he vahanoa, ke fakaaʻu atu kia Pātele Taniela ʻEnosi. Kole muʻa ke fakaaʻu mai e ʻofa ko ia he houa ni pē, ke lava ai pē heʻemau fotu ko eni ki tuʻo taha pē. Ko Ko ia ko e meʻaʻofa ia. Sālote Filitonga. Sālote Filitonga, ko e ʻutu pē ko e meʻaʻofa mei ʻAmelika, tuofefine pē ʻo e kau, ʻo Soane fānau ko ena te tau ke au, ʻutu pē ko ʻAlepina. ʻAlepina mo Fina. Ko hono fakaʻosi, Hela Petani. Fakamolemole atu. Ko e ʻofa e fāmili fakaʻosi, fakaʻosi pē eni e fāmili ni. Pea ko e hangē pē ha tatau. Luva atu e tamaioʻeiki ki he lotu. Ka ʻoku fai e ʻofa, ʻo tapa ki he tauhi palokia, ʻo tau vahefonua. Ka maʻu hono tokoni. Ke nau fakafofongaʻi pē siasi Vavaʻu. Mālō e hūfaki. Mālō e hūfaki e ongo pātele māhanga Vavaʻu. Fiha ʻi māhanga ʻa Vavaʻu. Pea ʻoku ou kole. Aʻu atu muʻa e ʻofa ko ia ki he tauhi palokia. Pātele Piusolasi Leua. Ko ia fakaʻoatu ʻa e meʻaʻofa ko ia ki he tauhi palokia pē ko eni ʻo Vavaʻu, Piusolasi Leua. Pea ko hono fakaʻosi Heilala, fakamolemole atu. Ko e tatau ʻa e fāmili ko homau kakano ko ena. Ko e foaki mai lotu. Ko e ʻofa pē mei he fāmili. Fāmili faʻē mei ʻAmelika. ʻIkai ke lau hingoa. Pea ʻikai ke tala mahuʻinga, ʻikai ke tuku pē ke aʻu atu ki he pātele ʻEpeli Manisela. Kole muʻa ke mou pasipasi mai. Lesieli Lavakeaho Junior, ʻoku ne fononga atu pea mo e meʻaʻofa ko ia Pātele ʻEpeli Manisela. Ko Soane Tangitau Lavakeaho ia pea mo e fakahā ʻo e ngaahi meʻaʻofa ko ia. ʻAi, motu pē ai, motu pē ai. Meʻa hake pē mo e kau langitunga. Ko e ʻuluaki fakameʻite. Ko ia ko e fakahā ia pea ko eni lau tuʻu kātoa ki ʻolunga e kau fakameʻite ʻi he taimi ni. Nau teunga taha kotoa pē Sotehina, Tupenuʻuli pea mo e Sisilousi. Ko ia mo e ʻofa lahi atu ki he kau ʻAmelika pea mo e kotoa pē fāmili kotoa. ʻIsita Lumu pea mo pē Fuka Mōsese Fakavā. ʻI he lava ia, ʻe ʻi ai leva e lea fakafofonga mei he ongo pātele fakanofo, ʻe fakafofonga mai e pātele ʻEpeli Manisela, pea tau fakameʻite fakaʻosi ki he ʻaho, Palokia Vavaʻu, fakahoko ia ʻe he fānau lataki ʻa e Palokia Vavaʻu. Hili ko ia, ʻaho fangatuku, pea tau lotu tuku, fakahoko ia ʻe Vika Fakaʻepisikopō, Pātele ʻAlekisio Fifita. Ko ia, ko e fakameʻite. ena, ngaahi fāmili ʻoku fakahoko ʻi he taimi ni. Fakatauange pē ʻoku aʻu atu ki Nuʻusila, Pase, ko ena ko e fānau ena, fanga mokopuna ena ʻo Tēvita Lavakeau. Kiʻi fānau ena ko ē ʻa Sālote. Kalina Filitonga. Pekia Lualala ʻEsau, ko e faihiva, faihiva ena ko ē ʻa e hiva lahi ʻa e palokia, ko e pātele ena ʻEpeli Manisela. Ko ia moutolu mou meʻa mai ko ē, 87.5 FM, letiō, ko e taimi ni ko e ngaahi fakameʻite pē ia, ko e fakaʻosiʻosi eni e ngaahi fakameʻite. Tula fale mai mei mui ko Soane, faʻē tangata ena Pātele ʻEpeli Manisela. Ne faiako ʻi he GPS ʻa Leimātuʻa, puleako ia. ʻO ia, Leiola, Maʻahanga ena, Teukalanumata ko ena. Moutolu ko ia mou mamata mai ko ē Facebook ā. Poupou ʻaupito ʻa e fakameʻite ko eni hoko e fāmili faʻē ko ia ʻEpeli Manisela. Ko e poko ko ena mei mui, ʻa e moutolu he Facebook ā ko Peni, Peni Lavakeau ko e ʻulumotuʻa ia. Ko ia ʻe hoko atu, fānau pē ʻoku tau kei kau fakataha he letiō pea mo e live stream. Ko ena ko e kei meʻa pē ai e pātele ʻa ʻEpeli Manisela. Kau mata ko Kalina Soakai. Lolotonga mamata mai ʻa kimoutolu ko ia, Pita Soakai mei Nuʻusila. 87.5 FM ia, letiō, pea mo e live stream ʻa e Broadcom Broadcasting, FM, 87.5 FM. Ko eni tuʻu atu ke hoko atu mo e lakalaka. ʻIkai ke kei taʻotaʻofi e māfana pea mo e fiefia. ʻOku kei ʻi heni pē ʻa e tangataʻeiki Tēvita Lavakeiaho. Mo e kei fakaʻofoʻofa mai pē background ko ena ʻo e ʻapiako Sakato Petelo Sanele. Taulangituʻa, fanongo mai ke manini. Hangē ko ia ne fakahua ʻoku kātoanga māhanga Tonga ʻEiki, Kolisi Kuini Sālote. ʻE kātoanga māhanga pē pea mo Vavaʻu Lahi. Ko e toutou māhanga ē. Mau e kau faiva. ʻO mou sio ki he loli veimau ʻoku ofi mai. Kei holo pē fakameʻite, kei meʻa pehē ni ʻa e Kōvana, ko Fakatulolo mo e hoa, Lady ʻAsinate Fakatulolo pea mo e ongo Minisitā. Tatau mo ia pea mo Sami Kuitavaikulu. Pehē foki ki he Faifekau Pule, Uēsiliana, Liuafu Fugalei, Konisela Siamane, Carl Sands, pea mo hono hoa. Ko e vāhenga pē ko Pātele pē, ʻEpeli Mansela. Fakamālō ai pē ki he TCC. Pehē foki ki he ʻAna Tēvunga, ko e Vavaʻu Shipping Agency, fakamālō kia Salesi Kauvaka, Mario pea mo Milo, pea mo e Bella Vista Restaurant, ʻAna Tēvunga, ʻAlipate Guttenberg Trading, kia Soane Tangitau pea mo e falekoloa ko ia mo e fāmili ʻo Pafilio Tangitau. Pehē foki ki he Flying Animoa Motel, ʻEsimoa, pea mo e Beluga Diving. Fatakau ē, ko e haʻunga tuʻa siʻi pē, kano ko e houngaʻia kina ʻa e mali ʻosi ia velenga. Tau tulituli pē naʻa mamaha e tahi. Ko Toto ena, ko Toto ena, tamai ko ē ʻa ʻEpeli ʻoku taki atu e kau fefine ki muʻa. Fakamālō atu ki he faiva ko ia e fāmili, fāmili faʻē ko ia Pātele ʻEpeli Manisela. Te tau hoko atu ki he faiva palokia Sangato Mikaele mei Lapaha. Ko ia ko e lava ia e faiva ko eni ʻa e fāmili faʻē ko ia ʻa Pātele ʻEpeli Manisela. Ko ena ʻi loto he taimi ni, ko Toto ena, ko e tangataʻeiki ena, ko Toto ena, ʻoku ne kei maʻu pē e fiefia. Tā ko Toto ʻoku ne kei Tonga ni, pea ʻoku ne muli, ka ko Toto eni ʻoku lava mai e kau fakataha. Fakamolemole pē he ʻoku ʻuhinga natula ko Tongo pea mo e faiva e palokia Sangato Mikaele mei Lapaha. ʻE Vaini, kiʻi fakamolemole Vaini ʻo kiʻi lava mai ange. Vakai ange muʻa e hoko e foʻi uaea ko eni ki he maika. ʻI sioti ai, Vaini. Ko e hoko naʻa ke ʻai ko ē ʻanenai Vaini, kātaki toe sio mai ki ai. Kāingalotu eni mei palokia Lapaha. Ko e hili pē ko eni, ʻe kole leva ki he taha ongo pātele fakanofo, ʻa ia ʻe fakafofonga atu ia e Pātele ʻEpeli Manisela, ke fai ha kiʻi lea fakamālō, pea tau tātuku ʻaki e faiva e palokia Vavaʻu, fakahoko atu ia he fānau lataki. Kole ki he fānau lataki, Mau. Vaini, sio ange muʻa ki he Ko e tala fakatapu ē kuo ʻato ʻi hono tala mo kāpui ʻi he kamataʻanga Heilala ʻo Pētani. ʻOku pē ke u fakamalumalu atu ai kae tongia e fatongia, fai ai hono fakahohaʻasia ʻo Pangai. ʻOku ʻi he lolo ʻa Halaevalu ʻa e Lomipeau. ʻI he ʻalo ʻi Talau mo e huni ʻo Longolongo Folau. Ko homau fatongia fakatalutalu naʻe tofa mei langi tofaua ʻa e fakameʻite mo e fakahōifua. ʻIo, ʻoku ʻilo pē he kaivai ʻa e tala ʻo e tafatafaʻaki langi. Ke fakafofongaʻi atu Pātele Tauhi Palokia, Pātele Lolesio Lākai, Pātele Soane Falemaka, mo e kāingalotu Sangato Mikaele ʻAlekaselo. Fai atu ha fakameʻite naʻe heʻaki ʻanenai ʻa e kātoanga Māhanga. Ka ko e ʻaho ni, tuku pē muʻa ke mau pakiua ʻuli ʻo takitaha vau. ʻUluaki e fakameʻite, ʻi ai mo e tokoni mei he palokia. Kole atu ki he seminalio, ka ko e punake, Palautuli. Kātaki mai ʻo fakaaʻu ʻa e tokoni ko ia. Pea ko e ʻuluaki ʻo e fakameʻite maʻa Pātele Peau Masuno. Mālō ʻaupito. Ko Tongo ia pea mo hono faha ʻa e faiva ko eni kuo lava mai pea mo e pātele mei Lapaha. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, kuo nau kei tālolo kātoa pē ki lalo. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga Lanumata mo Fakatapahina, tuʻa, pehē foki e uma, ʻulu ʻo matui mo e vaʻe, Fakatapahina ia. Kau nau tuʻu kātoa ki ʻolunga e kau faiva he taimi ni. Lea ki pē ʻa e paki mo e toʻo ia, nau teki faiva mo e ngaahi faiva. Fefine mo tangata. Maʻu pē mo e kau langituʻa. Ko e manatu he fānau tīkoni, naʻe lava mai ko e taki ai ko Maʻafu. Ka ʻi he taimi ni ko Tongo eni ʻoku taki mai ʻi he kau folau ko eni. Ko ia, nau fakaʻapaʻapa, kamata ʻenau faiva. Mahino pē, teki faiva. Mou meʻa mai pē ʻi he Facebook ʻa, ka ʻatu foki ʻi he 87.5 FM. Faiva ko eni mei Lapaha, paki mo e toʻi. Tonga ia ʻoku fataki atu e fanga faʻē ko eni ʻa ʻEpeli Manisela, fakapale, koloa fakatonga, Kiʻi ʻuhoʻuho foki ʻosi maau, ʻosi takai pē milemila. Taki atu ʻa Kalina mo Malia, ʻAlisi, fakafaʻē ʻi he taimi ni. Palokia Vavaʻu. Ko ena ʻoku lava atu. Fakapale ia ʻoku fakahoko mei he fakafaʻē ko ena ʻEpeli, ne lava atu mo Malia, mo Kalina, mo ʻAlisi. Tuku atu ki muʻa. Mai meʻa Pātele ʻEpeli Manisela, ke tau tātuku leva. Kei hoko atu pē faiva ko ia mei he Pakumoetoʻi, mei Lapaha. Lava ʻenau māʻuluʻulu, fefine mo tangata. Faiva hono hoko. Kei ʻoatu pē ʻa e fakamālō ki he ʻAlipate Gutenberg Trading, ko e Vavaʻu Shipping Agency, pehē foki ʻAna Tēvunga, fakamālō atu kia Soane Tangitau pea mo e fāmili ko ia Pafilio Tangitau, pehē ki he Flying Animal Motel, pea mo ʻEsimoa, pea mo e Beluga Diving, pehē foki kia Mari ko e Bella Vista Restaurant. Ko ʻAkosita pea mo Steve Beck, ʻa e Snap Enterprises ko ia ʻi loto Neiafu. ʻOatu ʻaki ʻa homau loto kotoa. Siʻeku foha, ʻEpeli Manisela. ʻOku siʻi pē loufatai, ʻoku veve mei paki. ʻOfa atu, Sangato Sosefo ko e tangata ngāue. ʻOfa atu Vavaʻu Lahi. Kole atu ki he seminalio, ka ko e punake, ke ke kātaki ʻo fakaaʻu atu ʻa e ʻofa ʻa e palokia. ʻIa fakamolemole ʻalā, Pātele ʻEpeli. Ka ko e vāhenga ʻo e faiva ko eni, ke ke meʻa mai, ʻa e fakameʻite ʻa e Lomipeau. Leva e malanga kau tatau atu. ʻO Tongo ia, taki mai kau folau mai mei Lapaha. Hā ko ia, hoko atu ko ia e ngaahi fakameʻite mo e fakaafe ko ia pea kia Pātele ʻEpeli. Ke meʻa mai vāhenga Lomipeau eni. Kātaki fakamolemole pē Lapaha. Ko e siʻi kiʻi meʻa ko ē naʻa ku tuku ʻi muʻa, fakamolemole atu pē mo e houʻeiki. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Fāmili ʻo ʻEpeli Manisela. Ko e ʻoatu pē naʻa ku ʻofa atu kia moutolu, mālō. Ko ia, taha pē ia e fakafaʻē ko ia ʻa ʻEpeli, Kalina Soakai. Fakahā ko ia e koloa mo e meʻaʻofa ko ia ki he faiva ko eni Lomipeau mei Lapaha. 87.5 FM, Letiō, pea mo e Broadcom Broadcasting, ʻi heʻetau live stream, Facebook ko ia ʻa e 87.5 FM. ʻI ai e talitali fiefia mo tau kau fakataha ʻi ʻIulope, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻu Sila, Mesopotemia. Eni ko Sipa, ʻi taha e ngaahi konga mālie ko ia ʻe lakalaka mei Lomipeau ʻo Sipa. ʻAi, fakameʻite he taimi ni, Lomipeau mei Lapaha. Foufou fakapito, anga e tatau pē fefine mo tangata. Kāinga ʻo e palokia Sangato Mikaele ʻAlekaselo, fakamālō lahi atu e ngaahi fakameʻite fakaʻofoʻofa ne toki fai hono fakaʻosi. ʻI he faingamālie ko eni, ʻe fakahoko ai ʻe Pātele ʻEpeli Manisela ha lea, ko e fakafofongaʻi ʻa e ongo pātele ko ia naʻe toki fakanofo. Ko ia, ko e hili pē ʻa e meʻa ko ia ʻa Pātele ʻEpeli Manisela, kau kole ki he lātaki palokia Vavaʻu ke nau ʻAua, sai pē, sai pē, ko e tā pē ʻene fasi, ko e tuʻa tēniti ko ē ʻoku ʻatā ʻaupito pē ia ko ē. Ko ia ko e tuʻu ʻi he taimi ni, ko e teuteu eni ke fakahoko ʻa e lea fakafofongaʻi ʻa e ongo pātele ne fakanofo, Pātele ʻEpeli Manisela. Tolu Taha ʻi ʻOtua, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAfio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Tuʻi Tokelau, ʻEiki Kōvana Vahefonua Vavaʻu, Faifekau Lord Fakatulolo, ʻumaʻā e hoa. ʻOku ʻi ai ʻa e fakatapu ki he ongo ʻEiki Minisitā, kau fakataha mo kitautolu ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu ki he Faifekau Sea, mo e Faifekau Vahefonua Vavaʻu. Fakatapu ki he Vika Seniale, tauhi palokia Vahefonua Vavaʻu, mo Haʻa Falangolua ʻo Tonga. Pea fakatapu Tuʻi Fakamaau Lahi, kau fakataha mo kitautolu ʻaho ko eni. Pea fakatapu ʻi he kau fakaafe kotoa pē, ʻe mou tuku taimi, ʻe fekaungā fakataha, ʻe mo e motuʻa ni fakataha mo Pātele Peau Masunu. ʻE Heilala ʻo Pētani, ʻomi muʻa hoku ngofua ʻe fai ai e fakahounga, fakafofongaʻi atu ʻa Pātele Peau Masunu ʻa e fakamālō ʻi he fakamatavela ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e ʻofa, ʻa e foaki ʻa e vela māfana, ma fakamoʻoni ki ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko ʻema lea ia ko e fakafetaʻi pē pea mo e fakamālō. Fakamālō atu kāingalotu hono kotokotoa pē ʻo e vahefonua. Mou foaki liʻoa, pea mou luva homou moʻui ʻi he ngaahi ʻaiʻanga meʻa. Ka ko e fakahounga pē ʻaho ko eni, makatuʻunga pē ʻi hoʻomou ʻofa, homou fānau tama. Ko e lea fakamālō pē pea mo e fakafetaʻi. Ka kau atu ʻema fakamālō ki homa fāmili ʻi he tafaʻaki tamai pea mo e tafaʻaki faʻē. Mou luva ʻosiʻosingamālie. Mau laveʻi pē pea mo Pātele Peau, mou ongosia, mou helaʻia. Pea ko e ʻosiʻosingamālie. Fakatauange pē, hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakakoloa kimoutolu. Ngaahi fua fatongia kotoa pē, hanganaki mai mei moʻoni. Tukuange ā kimaua, ma fakapae atu ʻi he lotu. Fai ha siu ʻaonga ki he vahefonua Vavaʻu pea mo māmani foki. Talanoa ia ʻoku heʻaki he ope. Ko e pātele ʻa Falaleu, pātele ʻa e Kolokakala, pātele ʻa ʻUtulangivaka, pātele ʻa Vavaʻu. Kāingalotu, pātele kimaua ʻa Sēsū Kilisitō. Pātele kimaua ki he kakai kotoa pē pea mo māmani kātoa. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu, fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē, ʻi he ngaahi fakahounga kotoa pē ʻaho ko eni. Māfana homa loto, ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga. Ko ʻema lotu ia, fakatauange pē ki he ʻEiki ʻOtua ke ne fai tāpuekina kimoutolu. ʻE ngaahi siʻi kau folau kotoa pē naʻa mou kakaua mai vahanoa. Ko e fie kaungā māfana mo kimaua mo fakamoʻoni ʻi he fuofua misa ʻaneafi mo e ʻaho atu, ma lau tāpuaki. Pea ʻoku ma fiefia. Mālō e ʻofa. Mālō inumia mai e tahi. Mokosia mai he vavā. Fie kaungā fakataha. Ko e ongo kiʻi motuʻa taʻeʻiloa, ko kimaua. Ko e ongo tamaioʻeiki faitōnunga pē ʻa e ʻOtua. Kole pē ʻo mou hūfaki maʻa kimaua mo e fua fatongia ʻoku ʻamanaki ke ma feia, pea mo e lakanga kuo ui kimaua ki ai. Hangē ko e malanga, tau ongona ʻi he ngaahi kātoanga kuo mahili atu, ʻo tau fakamāʻoniʻoniʻanga ia siʻi kaungā fononga ʻi he tui, ka ko e lotu pē taha. Ko e ʻofa lahi atu, ʻEiki Kōvana. Ko kimaua eni, hoʻo fānau tama. ʻI ai e fiefia makehe ʻiate kimaua, ko e fua pē ia ʻa e ngāue lelei, pea mo e fua fatongia ʻa e feituʻu na. Fakatauange pē, ʻEiki Kōvana, tau fehūfakiʻaki ʻi he kelekele ʻo e lotu pea mo e fonua. Fakamālō lahi eni, ʻoku aʻu atu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi muli na. I'd like to take this opportunity on behalf of Father Peau Masunu. Appreciate all the prayers and the support from all the families from overseas, from Australia, from Father Peau Masunu's brothers and sisters, New Zealand, all our relatives who are watching the live stream at this hour. Thank you. May God bless you all, and to all our families in Fiji. It's an honor for us to be here on behalf of Father Peau and also Father Langilua Kivalu, Father Luakini Okositino. Thank you very much for your prayers, our families in Fiji. May God be with you in this times of pandemic. Ko e lea ia, ʻikai ke feʻunga siʻi kaungā fononga vahefonua Vavaʻu, ka ko e fiefia pē ʻiate kimaua. Ko e ongo tamaioʻeiki pē, tukuange pē ki he ʻOtua ke ne fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ʻoku toe. Fakamolemole ʻalā fakafōtunga ʻiate kimautolu, siʻi kau pātele toki fakanofo, kole pē hoʻomou hūfaki, pea mo hoʻomou lotu maʻa kimautolu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō, tautea e pasipasi, fakamālō kia Pātele ʻEpeli Manisela, ʻi he meʻa ʻe toki ʻosi, fakafofonga kinaua mo Pātele Peau Masuno. Tau aʻu mai eni ki he tōmui ʻo ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho. ʻOku kole heni ki he fānau lataki ʻo e palokia Sangati Siosefa ko e tangata ngāue. Mou meʻa mai ki loto, ke fakahoko ʻetau faiva, ka ko e hili pē ia, pea kole kia Pātele ʻAlekisio Fifita, ko e vika fakaʻepisikopō, ke ne toki ʻaofangatuku mo fakahoko ʻetau lotu tuku. Ko ia taimi ni ʻe teuteu atu ke faiva fakaʻosi, lataki ʻa e palokia Sangati Siosefa ko e tangata ngāue, ʻa eni ko ena Neiafu. ʻI he taimi ni kei fakanofo ko e māʻuluʻulu, anga ko ia hono fokotuʻutuʻu mai ngaahi sea ko e māʻuluʻulu. Ka kei ʻoatu pē fakamālō ki he fāmili Masuno kia, mo e fāmili ʻo ʻEpeli Manisela, kia ʻIsita Lumu, pehē foki kia Mōsese Fuaʻavā, moutolu ko ena mei muli. Fina pea mo ʻAlepina, fāmili kotoa, mo ʻElani Mamai, kae lava ke ʻinasi kotoa e fāmili, tapa kotoa pē kolope, ki he kātoanga fiefia ʻoku fakahoko atu mei Lolo Halaevalu. Fāmili Masuno, ki Nuʻusila kia mo māmani fuli pē kia Tuiasi Tonga, Vika Masuno, Teniko, Nuʻu, Tilini Tonga mei Tongatapu. Ko eni taki mai he taimi ni e kau faiva māʻuluʻulu ko eni. ʻA e lataki ko ia Neiafu eni. Teunga hena sisi kakala. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Fefine mo tangata ko e māʻuluʻulu. ʻOatu e fakamālō ki he TCC kia Pule Lahileleʻo, Sione Veikoso, Semisi Lava mei Vavaʻu Lahi pea mo e kau faifatongia. Ko e pātele tauhi eni, Piu Solasi Leua. Ko ia pē vāhenga ko eni ʻe lakalaka ʻi he māʻuluʻulu ko eni. Teuteu pea mo e kau langituʻa. Kaunga mālie ʻaupito mo e kau langituʻa. Nau kei ʻi ʻolunga pē he taimi ni. Nau kei hanga pē ki he uafu Taufaʻāhau ki Fuatalefusi. Tuʻu ko ia kei. Kimuʻa e fakahoko e faiva fakafofongaʻi e palokia Sangati Siosefa Tangata Ngāue.